Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu ba sarani timoroan sira tenke hatudu respeita bainhira Amu Papa mai vizita Timor-Leste. Xanana Gusmão hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira kinta-feira loron 27 fulan Juñu tinan 2024, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Xefe Governu ne'e informa, Amu Papa Francisco sei mai vizita Timor-Leste iha fulan Setembru tinan ne'e, durante loron tolu. Tanba ne'e, nia husu boot ba sarani sira tenke hatudu kultura respeitu durante vizita Amu Papa iha Timor-Leste. Vizita Papa ne'e mós buat ida ne'ebé importante tebes. Sorte, loron tolu de'it, ita konsege, ami konsege aselera ona saida tan, saida tan, saida tan. Mas fasil, ita to'o, loron loloos ne'e iha segundu dia, terseiru dia, depois nia fila. Ita husu boot de'it maka sarani sira mai, mai ho respeitu. Tanba nia la'ós xefe da igreja mundu tomak nian, maibé nia idade mós, nossa alma. Ne'e duni, depois de ne'e, rei interfere nian. Sai hanesan lisaun di'ak tebes ne'ebé ita atu fó ba mundu, ba PQF. Interfere ne'e, peacekeeping force. Mas naran ke interfere tanba iha situasaun ne'ebé la hanesan kuandu PQF bá, fortalese governu bá. Mas iha fatin balu, PQF ne'ebá, besik 30 anos ona, la iha peace, sira keep saida, keep osan boot ne'ebé sira simu hela. Ne'e duni, realizasaun festa 25 anos mós husi interfere, hanesan ho atividades ruma ne'ebé ita sei fó sai, hanesan mós lisaun ida ba ema rasik hodi aprende. Aprende atu aplika iha PQF ne'ebé iha fatin seluk ne'ebé 30 anos ona la iha pás, la iha, nune'e hela de'it, nune'e hela de'it, la ho tanque de guerra iha de'it sidade laran, sidade ida ke ne'ebé, tanba ha'u mós tuir 17 mais ne'e ha'u bá iha fatin barak ona. Ne'e duni, ida-ne'e maka ami ko'alia. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.